È in arrivo il Panorama Express per Lugano, partenza alle ore 16:08. Prima classe, settori B e D. Due carrozze nei settori C e D sono chiuse. Per questo treno Gotthard Panorama Express il supplemento è obbligatorio. Platform 6, arrival of the Panorama Express to Lugano, departure at 16:08. First class coaches in sectors B and D. Two coaches in sectors C and D are closed. This is the Gotthard Panorama Express. Compulsory surcharge does apply on this train. Gleis 6, Einfahrt des Panorama Express nach Lugano, Abfahrt 16:08 Uhr. Erste Klasse, Sektoren B und D. Zwei Wagen in den Sektoren C und D sind geschlossen. Dieser Zug verkehrt als Gotthard Panorama Express und ist zuschlagpflichtig. desacortado. Permeso acordado.